Yazibulisela ndinamkela emakhaya kwijelo losasazo lo-MPK TV igama ndinguJessica Bobo ukanti la ngamanqaku atshotshentla kule veki sisuka kuyo. I-DA eNelson Mandela Bay iqhankqalazele indlela ekuqeshwa ngayo abasebenzi bakamasipala. Ithi lo masipala uqesha ngokobuhlanga. Olu qhankqalazo ibulubambele eHelenville eGqeberha nalapho inikezele ngoxwebhu lwezikhalazo kwigosa elimele umasipala. Badele ingqele abahlali eHelenville bezokuma kunye nombutho i-DA nobuqhankqalazela ukuba umasipala eNelson Mandela Bay mawutshintshe indlela oqesha ngayo abantu. Lo mbutho nodlulise ixwebhu lwezikhalazo uthi lo masipala usebenzisa indlela ekuqeshwa ngayo ephondweni endaweni yokusebenzisa indlela ekuqeshwa ngayo kwisixeko. Usihlalo webhunga lengingqi kwi-DA uJB Smith uthi le ndlela yokuqesha esetyenziswa ngulo masipala ithintela abantu abaninzi bangafumani msebenzi. So very problematic. But we're also talking more broadly about the state of employment equity in South Africa and the fact that the party has laid a constitutional challenge in the last week or so against the Employment Equity Amendment Act, saying that it is fundamentally wrong, that there's a serious constitutional problem, that it violates Section 9 of the Constitution, that it gives the minister too much power, and that we have seen the dire consequences of the unemployment, the skills deficit, and the lack of investment that legislation has driven in South Africa, and that we need that legislation to be dismantled, that we need this amendment to be stopped, and that we will continue to do. It is unfair. Each one of us as a person in our individual right, each one of us has our individual passion, our abilities, our skills, our commitment to our job. Umgqatso kasodolophu we-DA eNelson Mandela Bay uRetief Odendaal utyhola ngelithi uqesha ngobuhlanga umasipala wesisixeko. Uthi bafuna uphele lo mkhuba nto leyo abayibhalileyo kuxwebhu lwabo lwezikhalazo. Very often positions remain vacant for an extended period of time and cannot be filled. And that also is really detrimental to service delivery in the city. And if you look at the KPA service delivery targets that were met at the end of last year, you would have seen that it was the most dismal performance in the history of this metro over the past 26 years. So this is absolutely collapsing the municipality from a service delivery aspect, and it needs to be dealt with. Olu xwebhu lwamkelwe ngusihlalo we-Build One South Africa uMkhuseli Jack nolilungu lekomiti yesixeko nothe umasipala uyaziva izikhalazo ze-DA nangona kunjalo uza kuzidlulisela kwi-ofisi yephondo ukuze kuthathwe amanyathelo. As they complain about the fact that they wish that we could use the demographics of Nelson Mandela Metro as opposed to the provincial or the national ones. But unfortunately, that's a matter for a National Assembly where they can best implement or lobby for the implementation of what they look for. But however, we will hand it through the regular processes of the channels of the municipality to be taken up and be seen how we respond to that. I-DA ithi iza kuqhuba nokulwela ukuba abantu baqeshwe ngokufanayo eNelson Mandela Bay. Kwindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Bobo ndiseGqeberha. Umasipala waseNelson Mandela Bay ubambe indibano yebhunga emva kokuba lo masipala umbhaxa ethe wathwaxwa zizikhukhula kwakunye nokubhudla komoya ngamandla nothe wadala umonakalo. Ibhunga lidibene kwiholo lesixeko eGqeberha ukuze lihlole ubume besisixeko emva kwentlekele. Emva kwentlekele yendalo eNelson Mandela Bay ekhokhela ukuba umasipala abonelele abantu abangaphaya kwama-2,000 ngendawo yokufihla intloko, ibhunga lesiseko libambe ingxoxo ngemicelimngeni lo masipala ajongene nawo. Nangona umasipala eziqhwabela izandla ngendlela athe wajongana ngayo le ntlekele, amalungu ebhunga awonelisekanga. Speaker, we are standing here without water in our taps, and we cannot want to blame this disaster that has happened, because unfortunately to the people of Nelson Mandela Bay, we've been suffering two disasters. The disaster with the rain that we got, and also the disaster with this government that we have. That is our unfortunate thing of being in this metro. Speaker, the MEC raised a very, very important thing last week
when he was here. He threatened that this municipality would be placed under like, Section 139. Section 139 means that everything would be like dissolved here, there'll be no government. Speaker, in spite of the absence of the mayor, the people of Nelson Mandela Bay showed up and proved that when we come together as a city, we can be better. We saw men and women volunteer their time, their money, their energy in assisting those who are affected by the disaster. We saw NGOs and businesses extending a hand, a beautiful gesture of Ubuntu, reminding us that Ubuntu yabantu. That time. However, in my ward, Lorraine, there's a part of Lorraine and Kama Park for the last 3 weeks before the flood that's without water for 21 days. Waterworks can't find the fault. I don't know why. We need urgent intervention to address the problem of that section of my ward that's without water. It cannot be. We can't accept it. Water is a basic right. There's something else wrong than just only the flood that hit us now. It was before the flood. Hence, I repeat my request when I did previously in this council. We need to appoint an independent investigation panel to investigate, to find what is the problem and come forward with resolutions. Usodolophu wesisixeko Babalwa Lobisho uthi abakayazi ukuba imalini abazokuyichitha kulungisa iziseko ezonakeleyo. Besingekatsho ukuba le disaster yimalini kuba sisafuna ukwenza uphando olupheleleyo singakwazi ukuthi sizawuspenda this much kube i-disaster yona isenzeka okokoko. Ubani uyawuthi ujonga uba almost iveki ezimbini kusenzeka into enye yokuba siphume emanzini ibe ngumoya uphinde ube ngumoya onamanzi. So every day kuba kwi-challenges ezintsha zakwa-electricity, kuba kwi-challenges ezintsha zomka kweerufu zabantu, zowelwa kwabantu yimithi, zokuba kanti abantu bamanzelwa zizindlu. Ngoko ke sithe sawudibanisa ukusebenza sibize naye nomisa ozawukwazi ukuza nee-engineers eziye phambili ukwazi ukusinika ukuba ngokwe-costing iza kuba yimalini. Ulobisho uthi kweli tyeli bebezilungiselele ngcono kumelana nesimo sezulu esibi. So it's really going to be a matter of us tabling the plans and sourcing money, serious money, because we've done an exercise last year of going to all the settlements we have to try and quantify who is in need of the houses. And the applications were more than 15,000 for new houses, let alone the backlog of houses, which at this stage is seated plus minus 11,000, let alone the rectification backlog. So we are really needing to sit down and say to council, if we want to have a better way of managing a region that has been is part of what has been classified as a disaster-prone area. We've got to temper with where people are. Ibhunga lazise umphathi obambeleyo wesisixeko Charity Sehunu nochongwe ngumphathiso wesebe lezentsebenziswano kurhulumente kweli phondo uZolile Williams ukuba ajonge ulawulo lwesisixeko. USehunu uza kuthatha le ndima de kube sekupheleni kwale nyanga. Kwindaba yaseMpuma Kapa TV, ndinguSinaye Njudu eGqeberha. Masithi xa kwangokumbukeli sevenkileni kodwa uzongayi indawo. Ndibuye nikwamkele kwakhona mbukeli osekhaya. Nanjengoko abafundi eNelson Mandela Bay bengakhange baye esikolweni iintsuku ezintathu kule veki iphelileyo ngenxa yesimo sezulu, isikolo samabanga aphakamileyo iWoma eGqeberha City siyaqinisekisa ukuba abafundi abaseleli ngenxa yoku.
Esi sikolo samabanga aphakamileyo iGqeberha nesingesinye sezikolo eziqhuba kakuhle kwesi sixeko sithi sizama ukukhawulelana nokushiyeka kwabafundi kwizifundo ngenxa yokungayi esikolweni iintsuku ezintathu ngenxa yesimo sezulu. Inqununu yesi sikolo siyanda sitsheke uthi baqalisa kwakule veki ukuqinisekisa ukuba abafundi abashiyeki kwizifundo ngokongeza ixesha lokuba sesikolweni. Siqale this Saturday losigqitha kuyo Saturday we-9 kaMeyi, whereby we had Saturday classes for subjects zethu. To grade 10 no grade 11, they were here on Saturday to try to recover ezantsuku besilahlekile zizo. Now ordinarily period apha esikolweni lasts for 55 minutes to an hour. So what we did on Saturday was that classes bezingena apha bezithatha 2 hours each. So mean that like 2 hours each ke ngoku at least recoverisha 2 days from the lost 3 days. Even nakule veki uqala namhlanje oku sinazo afternoon classes eziqhubayo for grade 12. No grade 10 no grade 11 zikhona. Usitsheke ukwabongoza abazali ukuba bakhuthaza abantwana baye esikolweni. Abazali mhlekazi i-one message yabo is that mabawakhuthaze abantwana beze esikolweni because siniba nengxaki apha especially xa iweather imbi kubanda kwaye kunetha. As a matter of fact that namhlanje during i-assembly ndiye ndabachazela abantwana that xa kunetha imvula okanye xa iweather imbi, that is not a license to say that isikolo asikho. Isikolo sikhona. It's just that last week from Wednesday up until Friday besine crisis whereby i-weather due to climate change ibimbi kakhulu. Hence nathi ke from isikolo side we got advice from the department to say that there is no school. So i-message abazali zathi mababakhuthaza abantwana beze esikolweni. Singena ku-winter in fact ngoku izoba mbi even more i-weather and i-rainfall even today it is anticipated that izoba khona nangomso ingakhona i-rainfall. But as I said that xa kunetha imvula okanye kukho imimoya, that does not mean that isikolo asikho, sisekhona isikolo. Ukanti isebe lezemfundo kwiphondo leMpuma Kapa lithi inkqubo yokufunda nokufundisa iza kuqhuba njengesiqhelo kule veki ngokuba kukho silumkiso elisifumeneyo kwinkonzo yemozulu yeli malunga nesimo sezulu esinganobungozi. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguHasani Ntshumo, eGqeberha. Kubekho ukungaboni ngasonye phakathi kwabaqhankqalazi kunye nabenkonzo yesipolisa eMthatha ngethuba kubanjwe umngcelele omemelele ukuba abemi bangaphandle balikhwelele eli. Lo mngcelele ubanjwe eMthatha kumasipala wesithili OR Tambo ukhokhelwa ngumbutho iMarch and March. Banyanzelise ukuba kutyeshelwe umzila kungenwe kwezinye zezakhiwo abahlala babamba umngcelele eMthatha betyhola ngelithi sakhiwo iludidi kunye nehotele iTranskei ziziqobo zeziyobisi notywala. Iqela iMarch and March lityhole ngelithi belifumene umyalelo kumasipala othi kungayiwa kwizitalato ezithile. Inkokheli yeMarch and March uJacinta Ngobesezuma uthi awukho umthetho bathintelayo ukuba bahambe kweziphi izitalato nanjengoko amapolisa ebezama ukubathintela. No, khathi si-apply for i-route sasubmitha le route esihamba ngayo manje amaphoyisa refused athi sohamba ngale eThandowe ibona. So we were reminding them ngoba we consulted the law and awukho umthetho lo osho njalo ukuthi kumele basicabele where to go and tell us where they want us to go. So there's no such law and that's why we took this route because we're exercising our constitutional rights. Lo mngcelele ulandele eminye eliqela kwilizwe jikelele ememelela ukuba abemi bangaphandle abangenazimpepha nabo babandakanyeka kulwaphulomthetho balikhwelele eli. I-documents zabo azikho right. Secondly, njengoba befikile belapha nje bafike badestroy abantwana bethu babanike i-drugs abanye babenze i-prostitution. So abanye ke bane-shops ezinabo bazivuleyo ufumaniseka ukuba ubungacela i-permit abanayo. Even noba u-illegal, uba illegal wenza ufaka iziyobisi apha sinqandana loo nto. Badlulise uxwebhu lwezikhalazo noluthe lwamkelwa lilungu lekomiti kasodolophu wekumkani Sabatha Dalindyebo. Undabezinhle Gwabeni uthi banalo ulwazi lolwaphulomthetho oluqhubeka kwihotele iTranskei nesakhiwo iludidi
kodwa luxanduva lwesebe lemisebenzi yoluntu ukulwa nolwaphulo-mthetho oluqhubeka kuzo. Sinalo ulwazi, especially kwezi building othetha ngazo, but zezika-public works, eza buildings are not, they don't belong to umasipala, but ke sinalo ulwazi, we are working with the public works ekulungiseni into yoba abantu aba-occupaye eza spaces ngaphandle komthetho babe bayaphuma. Ukwathi badinga intsebenziswano yesebe lemisebenzi yoluntu nesebe lemicimbi yezekhaya ukuba bakwazi ukulwa nabemi bangaphandle abophula umthetho. Ndinguyamkela Mchiyo weendaba ze-MPK TV eMthatha. Masiye evenkileni kwakhona mbukeli uzongaye indawo. Ndibuyeni kwamkele kwakhona mbukelo sekhaya. Imibutho yaseKarikha isingathe isikhumbuzo samaxhoba asibhozo aphulukene nobomi kwingozi yeminibus kunye nebhasi yakwa-Alcoa. Esi sikhumbuzo nebesibanjelwe kwiholo iBabs Madlakane ebizinyaswe ngusodolophu babalwa lobishe kunye noluntu. Families moaned and wept with grief at the memorial service for their relatives and friends. The service followed an accident in Karikha on the 4th of May between a minibus taxi and an Alcoa bus, which claimed the lives of 8 people traveling in the minibus. Heartbroken families said the loss was unexpected and that they would forever miss their loved ones, while expressing appreciation for the memorial service. Siyayibulela imithandazo ibimane isiya pha endlini apha eTinarha iyosithuthuzela iyosomeleza iyosiqinisa asisakhali ngoku sikhalile ngoba inxeba linzulu kakhulu Mfundisi ngabantu abazokonke ubuso lisweni ngabantu sizibane zekhaya ezimfundisi sonke sizibane zekhaya inyanga epheleyo bezingcwaba umakhulu wakhe uxolani bezingcwaba umakhulu wakhe umthanda ukufa sibulela nina noko napolisi inxeba kuthi lento ke ningayenza nakubanye abantu nakumanye amakhaya ngoba bakhona abanye mhlawumbe abakude nabadinga kaThixo mhlawumbe thina sinethamsanqa ngoba siyazana noThixo ngamnye xa iphuma kokwabo ulumseli kokwabo yibreadwinner yakokwabo kodwa mandiyithethe le ndawo nokuba bazawuqhubeka abanye abantu. Ndiyanicela bantu abaqhuba iteksi, ndiyanicela abantu baka-Alcoa bus, zenyazi uba kukho abantu abazibreadwinner kumakwabo. Masingayitsibi loo ndawo nixabiseni umntu. One of the stakeholders who organized this prayer, Lubabalo Vesele, says stakeholders have organized this memorial to offer support to grieving families in these tough times. We established a Karikha stakeholders community for us to deal with the matters of Karikha. Then when this happened, I'm from the taxi industry, so I have to take a spear because these are our customers. Then we decided to have this memorial service to show them that we feel sorry for what has happened. What we experience is what we experience daily when we have fatalities in Utenhage. You will find emergency services are all in PE. Specialty traffic during the morning are at the points, traffic points or intersection in PE. Fezi Keke, an Alcoa bus company representative, also offered sincere condolences to the affected families. These are people who come within the community we serve as Alcoa bus, so we were compelled to come and show our support to the grieving families and to avail ourselves and show them that we are with them through this very, very painful time. Nelson Mandela Bay Mayor Babalo Lobisha expressed condolences to the families and promised that the government will meet with the families of the deceased and provide them with support. Mawethu sidandathekile
ngoba imeko yethu ithanda ukuba kanti ayimandanga. Singurhulumente ke simapha sisitsho uba umthetho mawudlala indima yawo ngoba ke yonke into ine-consequences noba ibingubani orongo lo base simboni lapha ne-taxi sizibonile noba sithina sinacala sithi kodwa owonileyo makasiwe emthethweni. Nelson Mandela Bay Police spokesperson Brigadier Gandana says the driver of the taxi will face a charge of culpable homicide once he recovers, as investigations into the cause of the crash are still underway. Kariyega SAPS has confirmed that a case of culpable homicide has been opened following a fatal motor vehicle accident that occurred on Monday, 4 May 2026 at approximately 5:30 in Brooks Avenue in Kariyega. The matter is still under investigation. Spokesperson Onati Bingosa confirmed that the driver of the minibus taxi involved in the crash is still in the hospital with serious injuries. Reporting for MBK TV News, I am Jessica Bobo in Kariyega. Mbukeli ziphela njalo ezi indaba kwelamicala ndinguJessica Bobo neqeza le MBK TV ndibamba ngazo zozibini.